ngenxa befuna ukubonana nobuso bakho moyingcwele. Sithi ke mhlawumbe moyingcwele wehlele retreat nekhondakthaza le-retreat i-executive umsebenzi wabo ube lula. Siyayazi ukukhokhela abantu akululanga moyingcwele, kodwa banika ukunyamezela moyingcwele kuba uza ne-unity ne-peace kwi-gift akululanga. Usathane uyalwa kuthi xa sakhiwe yena afuna ukuchitha, kodwa ke moyingcwele nakho silapha sitesafika asithathe for-granted lento siyafana kungenxa yothando lwakho. Kwenzile konke moyingcwele. Abanye basezindleleni bafihle basenza moyingcwele, abanye bazafika ngomso sithi mabese makodwa sibaphazamisa endleleni ukwenzela bazotyeba kwasemphefumulweni bayifumane yonke le nto iyimfundiso uThixo ayilungisileyo. Kuba uThixo kwaye wathi i-instruments aba bantwana bakho bazobe bethekaba ayo instruments bazodlulisa into yakho, bazoba yibhobho yakho moyingcwele. Sizibomeleze someleze nathi sinkindele zomoya, usinike ukuthobeka, usinike ubumbano, usinike uxolo nothando ngamaxesha onke ukwenza umsebenzi wakho ufezekise ekugqibeleni kunconywe wena ngalwasivela isizwe sethu. Amen. Amen. Sinikwa singelo sizonke abantu bonke sizigaba zonke kusemaphakathi nasemaphakathini. Thixo amandla onke siyavuma osiyobaba lonke siyabonga thina asifanelanga kodwa ukulunga kwakho kusenza sibonge sikhulele. Siyabonga ngokuthi sibona nangenxa zonke izilelo sisabela kuwe ngaphezu kwezinto zonke sibulela ngenxa wakho uYesu Kristu, ngenxa yokubalwa nethemba oluziswe kuthi ukufa nokuvuka kwakhe. Yenza siyabongoza bawethu ukuba singabi nakulibala kulunga kwakho kuthi nokuze singawuvakalashi umbulelo wethu ngemilomo yethu nje kuphela, kodwa sizobonakalisa ngenkonzo yenhlalo yethu ngoku naphakade. Thixo wena umthombo wobuntu ulungu ezazitho sesisingatheni nongakwazi wethu ukucela, siyakuphunga ukuba usiwe impesana ngenxa yobulwele bethu, uvume ukusipha ezo zinamphanga bokusicela ukungafanele kwethu, singenawo ukusicela mthombo bethu ngenxa yafanele konena wakho Yesu Kristu Sisi wethu. Sicine Nkosi xa sifile usikhusele xa sifeleyo, ukuze xa sifile sibele ukulinda noKristu naxa sifeleyo sibe noxolo. Inkosi mayisikelele isicine, mayibukhanyise inkosi ubuso bayo esisabayo, mayibukhanyise ubuso bayo inkosi isibe noxolo. Kuleke senze ubabalaso Uthando lukaThixo, ubudlelwano bukaMoya babe nathi sonke konke naphakade. Amen. Impilo yami yonke Ayethe
Mary bazothi basakhile ukusina uThixo Mama Jack. Yes, just how it is. The Holy said, "Na home let me say something the right." Holy Sabbath from this morning, so good to see you. Holy said, "Oh, come on, Mami, Mother, more to can't have time." More train, more man. We say, Doctor. We sabang bongga basengki. Kekamari Yesus Kristus. Amen. Ndizoti ke kutomazo ngisaziso esisuka siyapi kasisuka thina bekhwayi sibheke common room sizohlangana khona siyoqhubeleka njengoba sethi inqondo yathi sizokuhlukana yoqhubeleka ezindaweni siya straight common room. I-common room asiyo e-retreat house apho sikhona khona siya common room kulaa ndawo sidla ngoba sibekulomhlanga yes sizayibona i-common room ka-Sizans siya kuyo. Thank you. Enkosi kakhulu Chaplain Mantiphahlele ngibulise ku-Archdeacon Gqoboka, siyabulisa sokhaya, sibulise ku-Canon School Matuba, uTata Mqonyana siyabulisa Nqubo, Mama Chaplain siyabulisa Mala, umshumeli wanamhlanje siyabulisa Archdeacon Juhle andizoyithethela kweli isikolo sikhokela ngumanda Thuli Dyson Choir Master. Yes. Kanti na siyabulisa dad usisalo ngokwaya kwelengulama siyabulisa again yakho bazi opresiding bonke namalungu onke abahamba nawo i-Dyson Choir ngokubanzi siyabulisa khona eMagdalene Community St. Cuthbert's
okanye Archdeacon Riamtsolo siyabuza egameni lenkosi. Amen. Amen. Amagosa alapha ekhaya singakhutshwa kwangoku. Singwaphilisa. Singubera Magdalena. Xa ikhwaya iphuma yona iyozibambela ikona siza kushiyeka ngekona. Sizawuqiba sithethe into esizinayo. Ndongana nje tata uMgqonyana ongugqitha ndibe ngathi ndingumntana ongamameliyo. Kodwa ndirhalela siyibambe macalomabini le nto ithi kuyo yonke le nto siyincamele our comfort zones senza apha eSt. Wisdom must come first. The city siweva amazwi azawuthethwa kodwa thethwe ebantwini asebecele ubulumko kuqala. Sizawushiyeka ke Senator Magdalene for our first address. Enye yina ke sakuyibamba emveni koko. Amen. Amen. Bayabonga wena Baba. Iculo 9.
Venan. I just remembered that classic lab point and I got disconnected. Classic lab point, I am disconnected.